Шупашкарти ҫулсене юсама кӑҫал 730 ытла миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 4 хут ытларах. Апла пулсан ӗҫ калӑпӑшӗ те самай пысӑкланнӑ. Хулари хӑш ҫулсене тата хӑҫан юсаса пӗтерессине хула администрацинче палӑртрӗҫ. Паянхи кун тӗлне хулари Ленин проспектӗнче Карл Маркс, Калинин, Ашмарин, Дзержинский урамӗсенче хӗрӳ ӗҫ пырать. Ир пуҫласа каҫчен кунта ҫул-йӗр ӗҫченӗсем тӑрӑшаҫҫӗ. Палӑртнӑ ӗҫе пур ҫӗрте те Республика кунӗ тӗлне туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Анчах та хӑвӑрт та пахалӑхлӑ тени расна япала. Ҫавӑнпа та яваплӑха туйса ӗҫлени тӗп вырӑнта пулмалла. Хула ертӳлӗхӗн паянхи канашлӑвӗнче юсав ӗҫӗсене тӗрӗслесе тӑракан специалистсен шутне ӳстермеллине, кашни тӗлтех ӗҫе хӑҫан вӗҫлесси пирки калакан пӗлтерӳсем вырнаҫтармаллине палӑртрӗҫ.